Bung naw hlanna iswa piana changa ni somli vela Josepha le Mary chu lalpa hne na iswa hlantur le inthoina hlanturin Jerusalema ankala hi juda te dan ani awangin mishing ti ai o tu Krista po in chudan azom kim ve chu atulani hemi ma hian dan azom don ti shatir tu tan asertan ani to a danin aphut angchu iswanu ta na halral thilhlan atan biram no kumkhat noilam le parvano pakhat emo churo no pakhat emo harun keng turani chung kodin hunin biram no atlin lo ero chuan churo pahni emo parvano pahni emo pakhat swal thoinan pakhat halral thilhlan atan anrun ken danin aphal sak tho ani lalpa hne na hlan tur te reng chu Krista entir tu anni awangin melhem lo anni turani heta chang ringot po hian Krista chu pian swalna nei lo ani ti asya thei petera po in biram no melhem lo le bulhlo kai lo ti in asoi petera thon khat bung khat chang som pariat apian chau atha a shiselin achak cha adam chung zongin pathian ku chuak leilung dan remin anunga ataksa enkol dana le atharau lam nuna enton tlakin adan thu zoma mishing te nun dan tu renga pathianin alodwan angin anung ani fatir hlan na hi ma sanga chang to a anne chin reng ani a pathian po in van fatir chu miswal ti chandam tura pek atiam ani kha he pathian thil pek hi pomin chung ko tinin fapa piang masabira piang mishing ti ai o tu Krista entir tu atan puithiam na thok turin anser sang ngei turani ai gupta achanga Israel ti chanchwa anni chumpo khan atir hlan tur thupek a thar le a ai gupta lal faro hne na kal turin pathianin mosia atira a hne na heng thu te hi asoi lalpan Israel hi ka fapa ka fatir ani e ti chuan hne na ka fa chuan rong a bol theinan chwati ro khai ka tia I chwatir phal lo veya I fapa I fatir chu ka ti hlumang ati e ti in Exodus bungli changsom ni pahni le ni thum lalpa thu faro hne na mosian awasoi chuan lal chapo tak chuan tunge muni lalpa athu ka hanzoma Israel hote ka han chwatir na tur chu ni le lalpa chu ka shilove ti in alo changa Exodus bunga chang ni chuta lalpan ami titana thilmak te le chinchha na te mangin faro chunga rorel na tur hlel tak tak te a thlentir ta a atopa phe chuan ti boral tu wan tir kau chu ai gupta mi te fatir zong ran piang ma saber te nen lam te hlum turin tir chwa anita a Israel fa te ro chu zwa anni theinan an beram no dal thisen chu kongkalu chunga le kongka biang pahnia anta turani in din chu thisena chinchha na ani turani ti hlum tura wan tir kau tir chwa alo kal huna kal hlen anni theinan ai gupta chunga shemna athlen nu hian lalpan mosia hne na Israel tha te jinga fatir zong chulke masabira piang mishing po ran po katan sera inra turani kata ani e ai gupta rama fatir zong kati hlum ni khan Israel te jinga fatir zong amishing aranin kapwalatan ka hawani kata anni yang ke hilal pa chukani ti in ashila Exodus bung som pathum chang ni number bung thum chang som pathum biak buk rongbolna din ani nu khan biak buka rongbol turin Israel fatir huna levya chi telalpan ala hauzui zela ma se manpe in fatir chu antlan mai chin henga te hian fatir hlanna an poimo zia alang chiang hle pathianin Israel fa te a chanchwana shia ringna ania pathian fa pamal nei chunin chanchwana ro puile zwal aron thlen tur lo entir tu ani bo kunga bianga thisen ta kain Israel te fatir nunna a chandam angkhan Krista thisen chu khovil chandam tura thilti theina nei ani Josepha le Marin Krista an hlanna khan omzia alo nei lenzia kan huta a ma se biagina puithiam ero khachuan puanzar a mutlang theilawa chumi pya lama thuruk chu ashibok heklo naw hlanna hi thil omfo ania ni tinte meu lalpa hne na naw an hlan tlan na poisa chu puithiamin alo dong thin ani puithiam chuan a hnapwal chu a thok mol ni tina naw hlan tu nu le pa te le an naw hlan te chu minei nung le din mun sang chelte ni oma an lan lo phe chuan alo ngai sakte chiam ngai lo Josepha le Mary te hi an re thei boka an fa pa hlan tura an vakal po hian Galilee mi te in cheidan pa ngaya amol thei ang bera in chei nu pa chu puithiam ten an hu chu ani maya puithiam te lo ngai
saklo om ni in an langlo mire thei zwaltina in thoina thil hlan an run ken chin ang run keng mai an disia ti chuan pui thiam chu biakina ni tin napwal thokin alo oma Josepha le Mariten an fa an run hrai chu ala a apuma mai cha ma a kalpuin a han choi sanga nawa hlan zo chuan anu hneina apele a fatir hlan te hming zialuna a nau te hming iswa an ti chu aziak luta chu nau te apom lai chuan ro puina wanal ber apom ani ti sha na reng ani lo mosian zol nei pakhat chanchin aziak lalpa pathianin keima hi misiam ang hian in unau te jinga zol nei pakhat asiam sakang cheu ani chuan thu zong zong in hena asoya piang chu in ngai thak sakang tirgo te bung thum chang somni pani hi anau te pom mek chu alo ni reng mai ti ashereng reng lo aro puina entir tura mosian alo dil kha anau te pom chu ani ti rin ngai na anei heklo pui thiamin a choi mek chu mosia ayaro pui jok ania fatir hlan te hming chin chha nge na a nau te hming a ja lu kha juda te sa khwa le khosak dan zong zong trobul ania nau te hming kha an sa khothi na ron omtir tu tur ani bok anin thoina le thil hlan chin te reng reng kha entir nei ral thwai to tur ataklim thla mai an ni vek sia pathian ro puina le om puina entir tu shekina khan biak buk arau san to a ma se chu ro puina ama a wantir kaute an kun chin na chu Bethlehem nau pia nga chuan hlia khuri in a oma chu nau sen engma la shi thamlo chu chithla tiamania eden huan kong khar bula mai cha ma saber po kha he chithla tiam entir tu hi ani hei hi alom silova rimna petu chu mosia hena oma chukani ti tu bok kha ania Israel te omna le kalna apia nga shwai tu mei alding le chhumding lwa chin tu kha ani ama ve khi zol nei ten an lo shilok china kha ania Davida bulpui le atha ami warpar namtin reng Nghahfak nge kha ani kha nau sen man pe tlan chwa le ta ka kha khovel swal tlan na man pe tu tur ania pathian chung te chunga pui thiam ro pui tak apui thiam ni na thak thei rwal lo ro pui bera dinglama min soi pui tura han chuta kha ani hebrai bung som chang somni pakhat tharau lam thil te chu tharawa shiat fia ania pathian fapa chu halokal chan thok turin biakina khan hlan sershan ania pui thiam khan no pangdang te a endan ang bokin alo enve mai kha ania pathian fapa a khan thil dang lambik engma mulo ma se pathian in khovel hena afapa apek na chu pom ani tho ani kha ama ero chu Krista ani ti tu ma shat lawin a tamai ti na chu ani love ngai te Jerusalem khwa a chuan mi pakhat aming chumiona a chumi chu mi fel takle pathian ngai sak tak ania Israel te thamwan tu tur anga krenga achunga tharau thiang hlim a oma lalpa Krista chu a mu ma lo chuan a thilawang ti tharau thiang hlimin alo sha tir do renga biak ina sumiona avalu chuan chung ko khatin pui thiam ma a an fapa chulkeu masaber an hlan lai chu awa muwa an sil fen te atang chuan mire thei an ni ti a sha thei maya ma se sumiona chuan tharau thiang hlim sha tir na atangin chu nau sen hlan mek chu mu hlan alo nga hlel em fo Israel te thamwan tu tur ani ti a sha theya sumiona lim em mel pui thiamin a muin mak atileya nau sen chu anu le pa ti hne na pui thiam chuan apekir le to a sumiona chuan nau sen chu ala a tun malam zong zonga ala shat ngai lo lomna le hlimna na satakin a khatliam ta a nau sen chu pathian hne na a hlan chan pa ve le ngata chunglama nau sen a han choi kan lai chuan pathian a faka lalpa tu na ithuang zelin ibo hi thamwang takin ikaltir do na i chandam na mitin muwa isiam kha kamitin a muta e zentel te hne na i eng puang chhak tur le imi Israel de ro puina tur chu atia he pathian mi hi tharawin shilok theina harun pe a athu soite makti taka an ngai to azui lain sumiona chuan an ni chu mal asoma mari hne na ngai ro he no pang hi Israel jing mi tam tak tiral tur le din chwa tir tur ruat ani mi in an soisel tur chin chana nen ani nanga thinlung po ngun na min ala chun tlangang mitam takin an thinlunga an ngai to te chu alan nan atia mi pakhat dang zol nei nu aming ani anti chu biagina avalut vea Krista chungchanga sumiona soite kha arun nem heta sumiona an ala soilai mekin ani mel chu pathian ro puina in aron kap enga lal Krista mel mutir ani awanga alomna sajia chu asoi chhuak ve ta ngala heta hian pathian bitura local minun tlang tak panhi ten chillok na anlo zirchin chu athlon lawani ti kan mu Israel mi de zinga rorel tu le puithiam na chelte ero chu chillok na thote anma a pharreng ni ma se lalpa
kong an zo lo awangin nun na eng muturin an mit awar tok ve lo chutiang chu voina po thil omdan alani ta fo mai pathian biak ina pathian bitura local fo sa khothila ho tu chanchang te hian van lamin an ngai vin em khovela thil thlengte omzia le poimo na hi joshe thei mal lawa Krista anti mi pakhat chu heleya hian alo khosave to thin ti zong an pom Krista nung renga hi an hoisan loisi tanpuina dil pachha te le na tuar tanpuina ate filna kong zo na a thorim na ate musit na ate retheina te tuar chhoin huam tur le inpum pek tura min ko tu Krista thu chu kumsang ni don tholiam ta a mi ten an pom mai theilo ang bok khan voina po hian pom harsa kan la ti tho zong ani e sumyona shillong na thu soi huam zau takha mari chuan angai twa zui nepa anaw pom chu a han ena bethlehema berampu te thu soite aril ruwa alo lang chhuak wai ngala be seina nung le na sataka lom na in akhatta sumyona thu soi khan heng isaya shillong na te hi angai twa tier bok jesaya bul atangin chorno alo chhuakanga azung atangte a puak chhuak chu ara ang lalpa tharau remra na le chakna tharau sha na le lalpa chi na tharau chu achunga afuang felna hi atai she na nianga rin om na hi akong she na niang mi thim hnuaya kal te chuan eng na satak an huta thina hlim rama om te chunga nge chuan eng chu alo eng ta kan tan na wapianga fapa pekin kan om ta a ro rel na chu akaukia achuanga a hmenga chuan maka remruat tua pathian chaka chatuan pa remnalal antidon sia isai bung chom pakhat chang khata changa nima selamari po in Krista na tho tur ala shithiam cha biglo sumyonan Krista chung thu a shillok khan zintel te hena eng puang chhuak tu tur le Israel te ro puina tur ani don ti in asoya van tir kau te khan Krista piana kha mi zong ta na chanchin tha lom om em ani ti in an soibuka pathian chuan mesia na tho dan tur nia juda te ngai dan jim tak chu siam diksak atuma Israel te chan chhuak tu ang chawa en lova khovel tan tu anga pom turin mishing te hi adu ani Krista na tho dan tur hi chu iswanu meu po in kumtam ave nuwa sha thiamna ane ve don chau ani marin alo thlir ve dan chuan mesia chu davida thut pha run do a rorel tur ania alalna rundin het tura tuarna na men lo nei masaput tur ani ti a muphak big lo mesia chung thu simyon an sha tirna aduna po khan mesia chuan he khovela harsan na tok lo tur anga soi ani lo marin hne na asoya khan nanga thinlung po ngun na min ala chuntlangang ti kan huzo kani pathianin azangai na in iswanu hne na hian iswa wanga tuarna anei to bak ril ruhana nasatak dangte ala nei tur thu ashat lok tirani hengte po hi sumyonan asoi tilbok ngai ro he no pang hi Israel jinga mi tam tak tiral tur le din chwa tir tura ruat ani mi in an soisel tur chin chana nen ding chhuak tur te an tluk masak phot achula iswa Krista a choisan kan ni ma in lungpui chunga kan tluk ke som masak achulani chu wangin tharau lamram ro puina shithiam turin masial na hi ni a chapau na hi ti tlom masak ni ro se choimoi na kong chu in ngai tlom na hani ti juda te khan an pom theilawa tlantu alo kalpo khan an pom ta lo reng ani kha tlantu kha mi in an soisel tur chin chana hani ta cha ani mitam takin an thinlunga han ngai to ate chu halan nan chandam tu nun enga chuan mitin thinlung siam tu atanga thim chunga lalri ru te nen ti lan vek ani setanan diklo takin pathiana soi chha a masial takle rong tak angte huam hau em le kum tak angte amaro puina tur chawa athil siam te rong bol na phu tu angte an chan na tura engma tinga si lo angte in a heka nima sila Krista thil thon pek chuan pa thinlung alantir chiang khop mai keini lama paril ruput zia chu thil chalo nilovin chadna lam hlir ani jok ti Krista nunin aron nan tir ani Jeremiah bung somni pakwa chang som pakhat pathianin swala hwa zia chu thina tluka chakni ma se miswalte ahmangai na chu thina aya chakjok dai ani tlanna na thok turin alokala chu na chu eng anga kher po ni se alin zo vek theina na thil ti chu zong chu pakhat chau po mai omlowin ativek don chandama kan om theina na thu takan mamo reng chelkir ani lawa azangai na maktak chu a ui heklo kan chandam na na manrul to phot chu manlo pakhat ma a omlo du sakna le thil pekin minvura chandam tura arun zon titan wan ro hlubom chu in hongsa rengin a leile van hausakna zong lakhomin thil ti theina top nei lo sumhnar a honga
Krista guta ape veka anena heng zong hi mishing te tan vek an ni e leile wana ka mangai na airo puizok thil dang eng ma aum lauti an sha theinan heng thil pek te hi mang vekla tin an hlim na le lom na sang ber chu min mangai let na ani ti in ashil Calvary cross a khan mangai na le masial na anin ma chona heta hian an vor to ve ti lan na kan hu Krista chu thlamwan tur le malsom tur chawanung ania setanan ati hlum khan anuna pathian huanna a nge zia chiang taka ti lan ania a helna chan berpo pathian mangai na chhun khom na Krista ti boral le alal na ti top sakani ti alang chiang khop mai Krista nun na le thina a khan mishing te ngai to na mu thei ania ran chopek na thlenga changa cross thlengin Krista nun kha in pum hlan na nun le tuar pui na nun ania chu mishing te nun dan tur tar lan na ani wana changin thu tak aron chuk thlak puya tharau thiang hlim o ngai thla apyang te chu alama hi pin an om zela mani in ngai san na nei te ero chu setana khwa le tuite anni mishing ten Krista chungchanga anril rupun dana zirin mitin hi tulama change anni alang chin ti chuan mitin hi mani omdan tur rorel tu kan lo ni rorel na hnung bera chuan boral tura an chung thu rel fel to te zong thu tak an lo nar dan chiang takin an chevek don Krista chu an ma atarlan anianga chuti huna azet chuan a omzedik bo chiat na awanga an miti dela to zong ten an hufia to ang an mit hmoa Calvary cross lo lang le chu takhen be a mitam tak chuan miswa zong te chu thiam lo achanti rang do thu manga an chhuan lam siam te chu nolvek an nia thu tak atanga an kalswalna alorap thak na sajja te po tilan vek an ni to ang eng ang thu ti thluk na nge an lo siam to ti te an hufia vekanga hun rei tak chung o dik na le dik lo na in ep na a zona zong te po chiang em a lailan vek an ni bokang leile van huwa pa rorel na a chuan swal chan le a zui zel na a amo phur tu chu pathian alo ni ozong lo ti alang chiang to bokang pathian thu pek te hi swal thlop tu le tipun lun tu ani lo ti te pathian rorel dana soisel kai le fel hel an mya lo ti te fia taka tarlan vek an ni don ani mi zong thinlung dan tilang tura lipse vek ani huna mirin te le hel hmang te chuan heng thu te hi an aw chwa pui tlang to ang o lalpa pathian engkim ti thei e thil ti te chu aro puin amaka nang nam tin lalber I kong te chu aro puin adikani o lalpa tunge iming za lawanga choi moi lawang nang chau e thiang hlim si I thil ti fel te chu ti lan ani to awangin nam tin reng in che bai an ron bu kang che thupuan Bung som panga chang thum le chang li